Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba d pʋʋsda yãmba ne woto wẽnde bɩ Wẽnnaam sẽn vɩ barka la b laafɩ zĩnd yã tɩ yaa wakate la zu-noog Wẽnnaam sẽn kõ tɩ d na le paam sõs kãngã sẽn yaa kaset vẽnegre Canal Vɩɩm koɛɛg sẽn kõt yãmba. Rẽ d kotame tɩ wakat ning d sẽn na n sõs ne taaba ba yɩ bark la yõod ne ned kam fãa a Zeezi maasem yĩnga. Tɩ rũnnã d le paama sõs kãngã sẽn yaa kaset vẽnegra tɩ d paama d ba-biiga tɩ b na n wa n pʋɩ kaset ne yãmba. Rẽ d kotame tɩ bũmb ninga fãa sẽn na n maana a yɩ Wẽnnaam waoogre tɩ d miime tɩ sõsg ning d sẽn na n kelga sẽn na n paas taab raoodo d sẽn na n ket n be so-wok zuga da la d paasd taab raood woto tɩ d tõe n kẽng taoor ne Wẽnnaam tʋʋmda. Yaa rẽ so tɩ d paam rũnnã tɩ yaa d ba-biiga Mise Lucin Naare la d na n sõs ne tɩ yãmb kelge la sẽn deng bũmb fãa. Tõnd na n basame tɩ Mise Naare vẽneg b meng ne yãmba n paas tɩ mam sẽn kõ yʋʋra tõeme tɩ bũmb taab ketame. Rẽ d na n basa bãmba tɩ vẽneg b meng zãnga tɩ yãmb bãngba tɩ d yaool n kẽng taoore ne d sõsga. Mise Naare ne zaabre? Zaabr kibare. Laafɩ beeme. Sõnge. Awa zaka fãa. Laafɩ bee wʋsgo. Ayo, d pʋʋsa yãmb ne waoongo. Merci. Yãmb sẽn sak na n wa n pʋɩ kaseta ne Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba. Aye, Wẽnnaam maan neere. Yaa wala m sẽn yeela yaa y yʋʋra la y sondr la m wilg yã la tõem tɩ bũmb taab kɛta tɩ m pa mi sẽn be ne Mise Naare y sã n tõe n vẽnegd n paase. D'accord. Bon, ça sɩda mam yʋʋra la Lucien Naare. M dogem tẽng yaa Ku-pɛɛla. Wẽnnaam maalem la zu-noog m kẽ kãadem tara kom pugli sẽn ta a naase tɩ m nong n pʋʋs Wẽnnaam barka n maan neerã yĩnga n yee sã yaa yʋʋm me yʋʋma yaa 15 sẽn dogl bilf bala. Woto bala. N ye. Yaa sõm yagensa nan ka be? Taab yiibu. Bark Wẽnnaam. Yagemsã yiibu. Yã wã yaa sõma wʋsgo n gee. Mise Naare, yãmb maana ekɔl wa? Yaa sɩda m karemame n maana m pipiro wa CP1 wã Ku-pɛɛla n tɩg n tãag karem-dotã yoobe paam certificat beene yaoolmã sã n na n wa waoodg kambã sã wa tõog n zãms comptabilité, voilà. N dall yãmb yɩ comptable? M yɩ comptable n paabg n tʋma pʋg meng sẽn ta yʋʋmã wãn wotone yaoolmã sã n na n kẽ tʋʋm nins sẽn be a wã pʋgẽ. Ok, ra wã d pʋʋsa yãmb bark wʋsgo ne vẽnegr ninga yãmb sẽn kõ Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba. Merci. Mise Naare, rĩnga yãmb doga karengã pʋgẽ bɩ? Mam pa rog karengã pʋgẽ ye la mam sugr kosgo mam kosa sugra 1980 n dat n tog t'a tog n taa wẽnne t'a yʋʋm pisa la 80 tõnd be 2016, donc a tog n taa yʋʋm 38 tog n taa woto. Yãmb sẽn n dɩke vɩɩmã n kõ a Zeezi. Yaa wotone. D nan ka kẽng taoor la yãmb sẽn kẽ karengã tɩ ta wotone bõe la yãmb bale mim tɩ yãmb da bee zĩiga to yaa woto n yaool na n kẽ karenga? Yaa sɩda. Bõe sũ-noog la yãmb yã yãmb sẽn kẽ karengã pʋgã a bilf bal kɔa? Sũ-noogã yaa wʋsgo a mi tɩ bilfã na togse m tag mam na n bãng a Kirist la m dɩk n vɩɩm n kõ bãmba yaa ned sẽn pa mi a Zeezi. N wa n kẽnd n tɩg n yãnd tɩ b pʋd sɛba tɩ yẽ sẽn dɩ yaa yaa la yẽ gomda a Kirist yelle, la yẽ sẽn ka mi a Kirist kas kibara, a yetɩ bõn a Lucien tog n yã paka a Lucien rãmba yẽ tõe yẽ na bam n gomda a Kirist yelle, a Jésus yelle. Donc m na n tɩ kõ yẽ t'a kareme. Ba a sɩd wa n kõ mam karemame, mam mikame tɩ yaa tʋʋm noorã yẽ sẽn boond tɩ cours par correspondance internationale, tɩ b ra be autogare n maan n pʋd nebã traiteur sɛb wotone. Église centrale. Voilà, église centrale, tɩ fo me sãn deege t'a leokd sokd bũmb be be kɔa, tɩ fo me sãn sogse, fo me sãn leoke n leb t'a bãmb nengẽ, tɩ bãmb le kõ fo taaba, la b le kõ fo me attestation yaa neere. Sãn yã attestation wã yẽ sɩd yaa neere, a le kota foom dat m yaa tɩ fo le kẽng taoore. Donc mam tũ mam sɩɩbã la kʋʋd dãmbã woto ne karengã woto n tɩg n tãag zĩnigã sẽn gom ne tɩ vie nouvelle, vɩɩm paalga. A zĩ-kãngã a sogsga la a zãmsga sɩɩsa mam wʋsgo, a tɩ mam yetɩ m yãk yãmb sẽn na n kõ m menga a Jésus. A wakat kãng masã la b yaa na n wilg mam bãmb sẽn bee wã tɩ yaa autogare, église centrale. Mam sɩd kẽnga bureau wã bel mam na n kos sugri tɩ b yaa na n yeel masã tɩ mam sẽn be zogna sẽnega, mam da kẽnd n kẽedẽ zogna église ninga n da pẽ université wã pasteur Limia. Zogna. Voilà, n da boond tɩ zogna wã. Voilà, be la mam sɩng n pipi korengo. Voilà, mam kos sugra b tɩɛsa mam beene tɩ mam da sɩd tɩ b beene. La m sẽn le zĩnd be wã me pabga zu-noogo, d baaba a yembre, monsieur Joassin Zabsõore, bãmb me na n George rãmb da sɩngame na n da organise chorale. Tõnd da kẽne bel mam kell n paam n kẽ chorale la wakat kãnga. Bon, mam sẽn kẽ chorale wakat kãng masã wã, tõnd da tũuda bãmb n kẽnd wẽnd-doogẽ, tõnd da kẽna autogare n yɩɩne la zĩsa taaba. Yaa wakat kãngã la mam sɩd bãng tɩ a Kirist pʋgẽ yaa sũ-noog n be be, yaa sũ-noog n be be. Fo ka le tar yãab ne dũni wã yelle, fo sẽn pak fo n bala yaa Wẽnnaam yella n pak fo. Donc la Kirist pʋgẽ sũ-noogã yaa wʋsgo, parce que ba yãmb ne ba-biis ne taaba a kõta sũ-noogo. Yɛl ning yãmb wat n yet tɩ yella pakame la tɩɩm kɛ wã, Wẽnnaam yĩlgda fo magname, Wẽnnaam wilgda fo n bas tɩ bãmb ket n tara sore. Donc kɩɩme tɩ a Kirist pʋgẽ sã n gom sũ-noogo, sũ-noog meng sɩd n sed be beene. Ok, d pʋʋsa yãmb bark wʋsgo tɩ d bãnga yãmb sugrã kosg la y karengã kõm n yɩ to-to. Monsieur Naare, tõnd Canal Vɩɩm Koɛɛ gɛtba b sẽn geta mim tɩ yãmb tara zu-loɛɛga sẽn kẽed ne nina wɛɛngẽ, la yãmb yeelame tɩ yãmb da yɩ tʋm-tʋmda, yãmb yɩ comptable, d mi tɩ yaa sẽn n deng rẽna. Rẽ yaa bõe zu-loɛɛga n wa n kɩt tɩ yaa woto? Yaa sɩda, m de tõe n paase tɩ m leok yẽnna. Mam sẽn da be chorale wã, bɩa bel mam tũ n bãng mademoiselle sẽn dat n sĩifa kõbra. Voilà, a tõe n tɩ mar 82. Bon, donc mam sẽn n yaa wa yãmb sẽn ne wã la tɩ mam sẽn get mam mim tɩ mam pa ne ye, mam yaa zoãnga la bõe wa ne zõnna. M da yaa comptable, m da tʋmdame, la wakat n wa n zĩnd tɩ maam ne ned dɩk maam na moteur, tõnd tɩ maan accident tɩ zugã wẽ goudron wã, tɩ nasadãmbã, bon, sĩno rãmbã sẽn maal recherche fãa la ma examen rãmbã fãa wã, b wa n tɩ yeelame tɩ yaa accident kãngã n ko n yɩ sababo tɩ mam nina na n meneme. Ka dɩ bala ka menem zĩig pʋgẽ dɩ ye, a menema bilf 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 bilfu. Aya wat kɩɩm mam sãn da sãn ta bureau wã na n kẽnd na n tʋme, mam sã n gʋlsd chèque bɩ m na n enregistre chèque wotone, gʋls biisã yikrame n saood n digda. Bon, donc kɩɩme tɩ mam ka tõe n enregistre baa fɩ, tɩ bɩ a na n conseiller mam masd m na n kẽng tɩ maan consultation wã. Mam deng n kẽnga Tripano, m zĩnda mission kãsengẽ, m kẽnga kʋdg chinois rãmbã zĩigẽ, m gilma zĩis wʋsgo, la b yɛl n bat tɩ a cause fãa yaa accident wã n choc n wa n précipité bõn-kõens fãa. Bon, tɩ mam nina na n kell wa melem zãngã 87, voilà. Ah oui. Kɛse. Monsieur Naré Lucien, yãmb vɩɩmda yel-kãngã pʋgẽ wãna? Bala ka bũmb sẽn gũudi ninsaal rag n pa suwa tɩ d ba gũud bũmb a wotone la ne ne yɛl sẽn wa n paam yãmb tõog n vɩɩmda yɛl-kãngã pʋgẽ wãna? Bon, yãmb ka ne tɩ mam sẽn laadã yaa Kirist pʋgẽ tɩ Kirist yaa bũmba fãa tɩɩm. Mam vɩɩmda yella wãn wãna sẽn wa n sɩd lebga woto tɩ mam ka le tõe n tʋma, mam tɩ tũud service ninga pʋgã me m da nan ka paam n zãag tɩ b na n maan mam déclaration à la caisse tɩ b na n dɩk mam en charge tɩ mam tõe n yã kiu pʋgẽ bũmb n paam n sõng m meng yaase. Bon, da privé pʋga, nasaar mi tɩ privé ra. Voilà, donc a sɩd yɩ to wʋsg ne maam. Ad mam sẽn zĩ, ad mam tar paga, ad kamba yiib sẽn n zoe n be. N tɩ yãmb tara kam? M tara, yaa mam deuxième, mam paam tõnd dogd pipi deuxième bia. Bon, yaa rẽnd poore la tõnd suivi yel-kãngã paam tõndo. Voilà, donc m tara kambã yiibu n tog n ges paga ne kambã yiiba. Donc sɩd yɩ to wʋsg ne maam tɩ mam get tɩ a vɩɩmã meng ka le tar yõod kɔa. D sã n tolg n yi dũni wã n lilli n sõa fo na n zĩ n get bãmba tɩ b yal n tɩ ya foom la fa ka tõe n yã n kõba, la fa ka tõe tɩ b yɩ wa neb a taaba zĩig pʋgẽ, fo lebga bõn-zɩnga. Bon, yɩt la tɩ mengã mam wa n tagsa m menga tɩ yaa tɩ la tɩ mam bao sor sẽn na n yɩl n paam n yi dũni wã tɩ yẽ n sõng la mam makame n mamse. La mam ket tɩ rara yembre yɩ 1er janvier tɩ tõnd baaba tẽ baaba Pater Jean Paul taoore b ra mi janvier fãa b tigsda tõnd b zakẽ wã tɩ b maan dɩɩbo tɩ zom koomã tɛ hal tɩ tõnd yũ la d maan sũ-noogo. La wakat n wa n ta wã, mam yɛla pagã mos kẽng tɩ mam ka na n kẽng ye. La yẽ mam sẽn da ra ta wa yã bũmb ning bala yaa t'a ra wa yã mam yĩngã bala tɩ fãa saam. Donc ra tɩ yaa sor la yãmb me ra trasa? Na n paam n yi bala. La mam sẽn wa n segd n sa wã, pipi n deng wã koɛs n yel maam: "Lucien, modg n yi zĩ ninga fo sẽn be wã." La mam ka kelg koɛɛga rãnda ne. Mam na n le sɛka gomdã ra tãabã, mam yã mam pagã sẽn pak n kẽn n kabmã. La wa taa mik tɩ mam kʋsẽ wã fãa ra madga ne nin-tãmb tɩ ne wa koom. La a sẽn yel yẽ, mam sũurã meng le sãam ne, parce que mam da gũudame tɩ yẽ na n kaoosame. La yẽ n ta menga ka wãn yẽ dɩka koom bũmb ninga noor menge la le lebg n waabo. Donc mam plan wã échoué. Yãmb sũurã lebg n sãam? Voilà, yãmb ka ne. La yaa Wẽnnaam daaba. Yaa na n togs yãmb tɩ fo sã n wa yaa nin-kɛgemde n wa le kẽ komsem pʋgẽ, sũ-toogo la sũ-sãame kãsenga n be ne foom. Pipi charge ninga fo n da tog n pidsa sẽn ka tõe n pida yiib soaba nebã goamã menga yaa m da mi tɩ na yɩ woto, tõnd da mi tɩ na n yɩ woto. Bãmb dãmbã wa n maagame m gĩida zãnga. Bon, rogd meng kẽere ka le baood n na yã fo ye, bala fo lebga zɩɩbo la charge n kõba. Bon, fo tũud n taase tɩ yãmb sʋka yãmb da tũud taab ne nong taab ne no-bɩmse, ka nong taab ne sũurã fãa wã. Bãmb dãmbã meng goamã masã pʋʋgda fo raoodo fo kana b tõeme ka yaa la fo zĩigom la fo na wa wʋmame. Wakat ninga fo tõe n kẽndame tɩ b ne foom la b ka na n sak n yɩ tɩ bãmb n be be. Yaa sɩd m ket tẽra raara yẽ mam dɩka bus ne mam da kõora yem tõnd na n kẽ tẽngã pʋgẽ. Tõnd sẽn wa n lebg n watẽ wã, ba yɩ-pɔka ye yaa pagba yiibu b yasãmba n ken tar yãbr b sẽn yã maamã. Biisã pʋgẽ bɩ? B yãbame yãbe la ned ba ka sak n na n yel maam tɩ yaa la zɛgle. La mam wa yi masã wã, pasteur ye pag n da be be tɩ monsieur tɩ pagba sẽn kelem wẽn bisã pʋg wii n yãbr mam bãng sɛb rãmb bɩ ayi mam pa mi ka ne. Bãmb dãmbã yãame tɩ nimbãaneg n yõkba la b ka paam daood na yetɩ ad yaa maam na zɛgle. Yãmb ka ne yaa mamsem la na n dɩk n maam tɩ yãmb bãnga kẽer na n yaa woto tɩ fo loodẽ tɩ b ka n ka gom fo goame. Donc bãmb dãmbã fãa kɩtame tɩ koamsã menga kosmã lebg n lebg zɩɩb sẽn yaa zʋsgo. Na n namsd fo. Donc mam sẽn tõe n togs mam sẽn vɩɩmde a tʋ wa yaa woto. Tout cas sɩd pa yɩ nana ye. Ya yɩ nana. Yɩ toogo la d tɩ Wẽnnaam sã, Wẽnnaam pa maan bũmb zaalem yĩng ye. B sã n maan bũmbo, b yeelame tɩ Wẽnnaam sã maan bũmb, maanda sore. Yaa sɩda. Tɩ b yeelame tɩ ka tɩ makra kãna wa ye. Yaa sɩda. La ne makre b na n maana so tɩ d yi. Yaa la sɩda. Yel n tõog n zã makra. Yaa tʋʋga. Yaa yẽ la tʋʋga. Yaa sɩda. La d sã n tõogd mikdame tɩ Wẽnnaam meng waooga b yʋʋre. Yaa sɩda. Rẽ d miime tɩ Canal Vɩɩm Koɛɛ-gɛtbã sẽn n get yãmb sẽn zĩ wã, a vraiment tõe n pʋʋsa Wẽnnaam barka. Amen. D pa tõe n yet tɩ yaa zu-bʋko, bal madame ka be, d ka paam tɩ madame na n wa naag. La yĩndaarã b na n wa. Ah d'accord, ok, la y tõe n leoka b zĩig n bilfu tɩ d mim tɩ zu-lɛ kãngã sã n sɩd wa kẽ zak pʋga, yãmb wilgame tɩ wakat kõng tɩ yãmb nan tara sẽn zems kambã yiibu. Yaa sɩda. Tõe tɩ zemsa kãadmã vɩɩme sẽn sɩd na sɩngda noom wakat wa tɩ wa yaa woto. Yãmb ka ne? Donc rẽ wã la madame tõog n zãamba zã yella wãn wãna? Bon. Wala bɩ bãmb me vɩɩmda pʋgẽ wãn wãna? Yãmb miime tɩ sã yaa ne komsem wa tõnd komsmã zõnna woto wã, b ka nebã sã ne dũni wã rãmb menga, b ka tagl tɩ koms wa zoangã tʋg n vɩɩmda ne paga sẽn yẽesa wala yam soaba. B sẽn magda yaa wa ne a wa tɩ be ne ned sẽn ka pag sẽn ka tar yam wala yalem koam yãmb tar yamã komsem tɩ yãmb me kaoolem ne taaba. La mam pʋʋsda Wẽnnaam bark pʋsgo, yaa sɩd tɩ komsmã waa wakat ninga yã tɩ mam me ra keemame n da soglame kãadem wa sẽn zems fãa. Bon, mam pagã yẽ a namsame, a namsa wʋsgo. Mam yeta namsame tɩ bõe, pipi nebã goamã tata yẽnda la yẽ n wʋmd n yɩɩda, bala yẽ sẽn tõe n yi n kẽna, yẽ wʋmdame n yɩɩd maam tɩ kẽer mengã kẽer gomd bal tɩ yẽ zĩ n le baooda bõe ka na n looge gom kõ fãa a reegame. Wakat ninga menga haya ra wa n ka tõe n tall n yã n kõ wã ninsaal me sẽn togsg sẽn zems woto rãmbã, bãmb na n sui pagã zugu togsg buud la rat n la yam buud to-to yaa n na yel n booga raooda tɩ lebg paoogre, lebg yaoolgo. Bõn la a kell n yalsa kẽnkẽ tɩ mam kell n wakat n wa n zĩnd menga mam tõnd mam bollame yeele. Bõn, tõnd sẽn da kãadmã yaa tɩ mam da tõe n kõ fom sũ-noogo la wakat taame tɩ wakata tɩk zãnga mam ka le tõe, mam lebga koamsa n na n bõsa fom tɩ f sã n tõe n tall koambã n kuli ba sã n tɩ paam ned sẽn na n zã foom wala a ba yiri tɩ baa sã n tõe n tɩg n pabga ned sẽn na n zãag wala sɩda to ba fẽe n gesem kambã yel-sõma tɩ wakat sã n wa n ta bɩ a tõe n tall wa kõ mam sã n yẽ tɩ m nan pa ki. Bala mam me kosmã pʋg wakat kãngã m da ka tagsd sã n gom tɩ l'an 2000 mam sẽn getã wã, mam mi tɩ mam ka na n ta boto. Ay mam mi tɩ ka na n zãag tɩ mam pabg m menge, bala yaa zɩɩb tɩ yaa zɩsgo tɩ fo ka mi fo na n tuk n sigã wã wakat ninge. Donc t'a a me yel maam tɩ yẽ sẽn tõnd kãadmã yaa tɩ sã yaa noogo wala toogo dẽ wã yẽ ka na n yẽrgba bilfu, yẽ na n zĩndame, a sẽn zĩndame a sɩd yãndame biisrã kõrame tɩ tõnd dɩ wakat ning sã wɩnge a tõe n kẽnga a roagdbã zakẽ tɩ nina tɩ paam zom tɩ tõnd paame. Bõn, wakat ninga noor wʋsg m kell tɩ tõnd mi yɩ dimaas ra ninga ba bi ninga kõ tõnd 60 kõ 40, tõnd kẽng n tɩg n paam mu-pɛɛlgã bala kilo n dɩk n wa roga sã n paam kaam ninga woto yaa sẽn ma noom ninga wã a yɩɩda makaroni masã koe. Donc hal tɩ tõnd dɩta woto la zĩig yɩɩne Wẽnnaam yɩɩla a ned kamba wakat ninga sã n sɩd wa wɩnge ket tɩ ra yembre yaa ne bola pagã ne kambã n zĩlgi yet bõn tõnd sẽn zĩ woto wã baa fɩ ka be rogã pʋgẽ la tõnd na maana wãna la tõnd na tag n pʋʋs Wẽnnaam la m yel yãmb tɩ n yik y bi woto n ka tar baa fɩ na wa ta wa zaabr 4 16 heures ba biiga yembre b ket n be tõnd wẽnd-doogẽ wã bãmb waa ne ba nin-pɛɛlgã 100 kilo n da dɩka wa kɩ kob-a naas n paase. Tõnd le ket n tar Wẽnnaam yʋr waoog la pẽgr bala. Bon, pagã a namsame. Yãmb mi tɩ sã n dam tɩ yaa zoãngã pag la woto, b ka geta wa nin-yẽesem ye. Zoãngã kam la woto ba tõnd kambã sã n mi kẽng école b wa n ta école tɩ tõnd kẽsb école wakate, kẽer yeelame tɩ m ken tẽedame tɩ biyeem n yeel tɩ b wa n yɩ tɩ ned kam fãa soka baaba, wilga baaba sẽn tʋmda soaba. Yẽ sẽn tat n yeta baaba wʋgdame bõndo wĩyã bõmb woto wã la tɩ ayo, tɩ ka sɩd ye, tɩ baaba yaa garibu, baaba yaa, il est mendiant. Donc yã fãa découragera kambã la pagã tɩ maana tɩ yaa zoãngã pag la woto, yaa zoãngã pag la woto. Sã na n sõd pagb, b ka sõd bãmb n naag n pa ne tɩ sod mam yeel a Kirist pʋgẽ wã yaa toka zĩiga. Donc pagã me namsa a woto, kambã me yãa a woto la fãa yaa la kẽnkẽ tɩ m nong n pʋʋs Wẽnnaam bark wʋsgo. Monsieur Lucien Nare, la yãmb sẽn get wotone, sɩdem sɩdmã yɩ wakat sẽn yɩ wakat toogo la d miime tɩ wakat kõnga yaa neb wʋsg me n pɩʋʋg zulã kõngã pʋga tɩ sɩd ka nana ye. Yãmb pɩʋʋgã pʋga, alors sɩd yɩ toog ne yãmba, y tara wala bõe-koɛɛga. D miime tɩ y na wa paama sagls wʋsgo n kõ la nananda. Yãmb tara wala bõe ned sã n wa paam zulã kõnga sẽn sɩd yaa toog tɩ ka mi f na n maanega, d na n maana wãna n tõog n paama Monsieur Naare sẽn tõog n ta rũnnã tɩ t'a sũ-noog n pʋʋsd Wẽnnaam barka? To mam sẽn tar na n yeel bãmb dãmba, sã n yaa tɩ fo wa n be zu-loɛɛgã wotone, ka yelle sã n yaa nina komsem wala kosmã taaba wala zu-loɛɛg taab n tõe n paam ninsaal buud fãa, pipi yaa dɩk f yɛla fãa n bob la Zeezi, dɩk f mengã n bas Wẽnnaam nugi. Sẽn paasde, tabend wẽnd-doogã, da lak n bas wẽn-doogã ye. Sã n mik t'a be? Sã n mikame tɩ yaa bɩ a Kirist pʋgã, f sã n ka bɩ a Kirist pʋgẽ, modg n bao tɩ reega Zeezi wa fo fãagda la fo zu-soaba la sẽn ket fãa Wẽnnaam na n maana sor tɩ fo yã. M tẽrame tɩ yaa sɩda mam kosmã pabga mam da yaa zoe yaa tẽeda da zoe n dɩka meng n bɩ mam kõ a Zeezi. La mam tẽrame tɩ mam sẽn be wẽnda be wẽn-doogẽ wã, ba biiga yem tall mam na n kẽng tɩ paam formation wã, koms rãmbã formation wã, wala yãmb ka ne Bible woto wã, Bible braille. Mam kẽng tɩ zãmsa braille wã gʋlsgo. Mam sẽn zãms braille gʋlsgo, mam zãmsa wʋgbo, mam sẽn zãms wʋgbo, mam zãmsa koobo, tɩ rũnã ba b sã n ning mam weoog ninga pʋgẽ tɩ b sã mam sã n me zõonne, mam me tõe n maana sẽn tõe. Sã n le yaa jardinage, mam miime la m le zãms neb a taaba. Bon, bũmb wʋsgo la ba biigã n kɩt mam kẽng n tɩ zãms n lebg n wa wã, mam pa zĩnd ye. Mam dɩka zãms ning mam tɩ reega n ning no-kẽner zugu hal tɩ ta wakat ninga rũnnã koms rãmbã meng sẽn pa nebã tare Bible dãmbã nina bõndo braille wã, tɩ ba nin rãmb sã n karemdẽ tɩ ba me karemdẽ fũunda tũuda taaba. La yaa tɩ mam Wẽnnaam sõnga mam pa ne wẽn-doogã tɩ ba biis tõe n sõng maam mam tɩ paam zãmsga. La mam le zãmsã Wẽnnaam ken tõe n tulga be masã tɩ mam me na n yɩ tʋʋm teoogo n sõng neb a taaba. La fo sã n deeg komsmã, paam komsmã n lebg n be roogẽ tɩ yaa nintãm wa m deng sɩng yãb to-to wã, bõ n ka bao tɩ na n yi fo sẽn beẽ wã ye, n ka bao tɩ na n pʋg wẽndo tũ bõe tẽedbã zĩiga la wẽn-doogã n delle tɩ Wẽnnaam tulg be n dɩk fom tɩ fo yɩ tʋʋm teoog n sõng neb a taaba. Fo na n kell n namsdame tɩ wa lebge sũ-sãamse tɩ ba neb sã n be rũnnã n kõt foom ka sʋɩ tɩ b rãmbã na n kell n paa ne fom wakat fãa ye, wala b na n yẽta wakat fãa n kõt foom ye. Dẽn tɩ fo me tõe n me maan bũmb ninga n me tẽbe. Donc yɩ wotone tɩ mam sẽn paam formation kõnga la mam yaa ne yikmã sẽn na n tõog n yẽbg sul sẽn boond tɩ Association pour le salut des personnes handicapées de la ville de Burkina, la tɩ yaa sul sẽn yẽbge koms rãmb nins sẽn pa nebã sɩɩsa fãagr yĩnga la b yolsg yĩnga la na yel tɩ b tõog n yitgi. Yãmb ka ne yaa tɩ tõnd pa ne Wẽnnaam, yaa tõnd kẽnd ne Wẽnnaam, yaa tõnd bao Wẽnnaam. La da yet tɩ tõnd kosmã yĩnga tõnd na n kell n paa nimbãanegã pʋgẽ ka tɩ n yi bõn n lebg gariibsi, n lebg bõs rãmba. Bõn ned ka be n ka bõsd ye. La fo me sã n wa sɛk tɩ b sã n wa kõ foom bɩ fo me tõe n dɩk yẽnda n tɩ lebg bũmbu. Tɩ sã n na n kõ fo minda b le paase la ra kell yaa na sã n boond tɩ éternel assisté rãmbã. Voilà, donc sã n ka b kõ fo ka tar sẽn tõe n maan baa fɩ, bala komsmã ka yao ye. Vɩɩm sã n ket n beem bala, tẽeb me beeme, tẽeb sã n beem bala, bũmb fãa na n pidsa fo zugu. Donc mam sagend rãmb sẽn tõe n pɩʋʋg yella woto bʋgẽ yaa tɩ rɩk meng kõ Wẽnnaam la bas b yella Wẽnnaam nugi. D'accord. Mise naare yãmb d mim tɩ rũndã wã sɩdem yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo yãmb tõe n kõ Canal Vɩɩm koɛɛ getba rũndã yaa bõe tʋʋmde la yãmb maan n tõe n zãe zaka la y tõe n sõng neb a taaba? Bon, pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo tɩ balam sã na Wẽnnaam sẽn maan n kõ maamã noor ka tõe n bilgi. Kosmã pʋgã sẽn tõog tɩ association vigl n sa wã, rũndã mam yaa association administrateur, donc maam yõgenda tʋʋma fãa la m geta fãa la m tẽedame tɩ d sã n da na n zĩnd na n wegs wʋsg n zãage neb sẽn be a pʋgẽ tʋmne. Bala mam mim tɩ tõnd sula pʋga gouvernement meng tʋmda b karen-saamda masã tɩ b watẽ, bala tõnd tara koms neb nins sẽn pa neb sẽn yaa bõonega. Bon, yãmb na yã kamb sẽn zems yʋʋma naase, yʋʋma 9, t'a n dab yʋʋm 15 yoobe, b tara école. Donc tõnd sẽn pak école kõng tɛka n paam ne sõng nins fãa, ONG rãmb sẽn sõng tõndo, wẽnd-dotã sẽn sõng tõndo aya tɩ tõnd me get tʋʋmdã to-to wã fãa. Bon, yaa wʋsgo kɩme tɩ yaa be me la tõnd me tũnugd n me paam ne n kõt noore la d zãag taaba. Donc m getame tɩ école wã rũndã tõnd tar karen-biis sẽn be wala CP, bon, CP1 woto na n tɩg n tãag wẽnd karem-toa yooba. D centra tɩ la n naaga ne école. Voilà. Yaa tʋʋm zãmsg zĩiga la naag école. Yaa wotone. Bon, beene tõnd tõe n sõna neb sẽn yɩɩd 50. Bon, sẽn be collège tɩ tõnd pʋgda sẽn zĩnd be n loog collège tɩ yaa mime tɩ sa ne nina rãmb komsmã, nina komsmã braille wã ka nebã fãa n tõe n karema ye. Dɩ kɩɩme tɩ kambã sẽn be collège rãmbã wã bãmb bee nina rãmb zĩigi naag nina rãmb collège. Bon, kẽer be Bosscher tɩ kẽer be collège multilingue de Loumbila. Donc tõnd kẽna be n deegd bãmb devoir dãmbã wat n lebgd braille n kõt kambã tɩ b maan devoir. Donc bãmb sã n le lebg n gʋls ne bra tɩ na n ledem tɩ rɩ yame tɩ neb me be n na n lebga ne nin rãmb gʋlsg n kõ professeur dãmbã tɩ bãmb me le reege n note. Donc la m tẽdame tɩ rɩɩg n meng woto wã tõnd kambã n be classe rãmbã taoore cinquième ra yaa koam sẽn ka ne ne 93 tãabã yaa zoẽnse la ne 90 fãa yaa kamb nins sẽn ne la zoẽnsã sʋk la yẽ wã yaa premier de la classe. Bon, rɩɩg n me d maana certificat, d paamga 100%. Rõndã wã tõnd tara BEPC, tõnd première promotion en BEPC. Donc kɩɩbe tɩ yaa d kot tɩ ba-biisã pʋʋs Wẽnnaam d yĩnga tɩ yaa première promotion wã bɩ Wẽnnaam kell le waoog b yʋʋra wa minim tɩ waoogdẽ wã. Donc yaa tʋʋm kãense la tõnd tʋmdã tɩ kambã me be be me paamd koreng la me get paam ne n sõngd b menge sẽn kẽed mingã la si wɛɛngẽ parce que tara chorale dãmba b maana b yɩɩnda wala yãmb sã n kẽng dimanche laafɩ tẽng église. Bon, yãmb sã n ta bẽmb na yãmb tɩ yaa kom rãmb sẽ chorale me be be hal n lagem ne wẽnd-dʋʋgã chorale hal tɩ yaa sõma. Donc sɩɩ pʋgẽ la yĩng pʋgẽ ka kongr sẽn na maan ye la Wẽnnaam tũuda be tɩ d paam ne n get d vɩɩm yelle. Voilà. Ok, d na n pʋʋsɩ la barka sẽn sõs n kaoos bilfa d na n basame tɩ Canal Vɩɩm koɛɛ getba b ges Wẽnnaam pẽgr la waoogd yɩl bilfu tɩ d yaool n kẽng taoore. Merci. Nonglem yĩnga yaa bãmb fãa ka maam mam na n waooge mam Wẽnnaam wao mam nonglem yĩnga yaa bãmb yolsa maam mam na n pẽeg yaa mam Wẽnnaam wao bãmb nonglem yĩnga yaa bãmb loka maam mam na n pẽg n pẽg n pẽg n pẽge mam Wẽnnaam wao bãmb nonglem yĩnga bãmb fãa ka maam mam na waooge mam na waooge mam na waooge mam da Wẽnnaam wao mam na waooge mam na waooge mam na waooge mam da Wẽnnaam wao mam na pẽge mam na pẽge. D pʋʋsɩ la barka tɩ d na n lebg n paama mise Naare Lucien tɩ d kẽng taoor ned sõsga a sɩd pa nana ye la sõsga noamã bala ye saglsa sɩd yaa sagla sẽn tar barka tɩ yaa sõma d kotame tɩ Wẽnnaam paas y pãnga. Amen. D sã n na n lebg n leb poorẽ bilfu, d mim tɩ yãmb deng n karema école primaire rẽ tɩ nina nan ka menem. Yaa woto. Yãmb sẽn wa n na n sɩng bara ye wã zãmsga, est ce que a ka yɩ bũmb sẽn nams yãmba la a sõnga yãmb wãna wãna? Pipi mam na n pʋʋsa Wẽnnaam barka la n pʋʋs ba-biig ninga sẽn yãka yam tɩ wa tall maam n kẽng zãmsgã zĩigẽ wã, puisque a soaba wa mam zakã noor zĩigẽ yẽ tõnd da be luwaase a wa mam nengẽ n ta naoor a tã n ka tõog na n paam daood n yel maam tɩ m dat n na n talla foom tɩ f kẽng n tɩ zãmse des formations nong taaba koms rãmbã zĩig ye. Bon, t'a wa a sẽn mak nogã kõ n bola m pagã n togse tɩ mam pagã yeele wa togs maam a wa togs maam woto mam zĩndame n mag n mag wa tɩ Wẽnnaam sã n maal f bõnga bɩ sak gadre kelg n moora dat tɩ mam mengã zabda ne Wẽnnaam wakat kãngã sũ-sãamsã yĩng mam lebg woto n da yaa woto wa lebga woto wã, bon, lebga sũ-toomã sã tɩ mam leok woto. Dẽ mam pʋʋsda ba-biigã barka la m pʋʋsda Wẽnnaam barka la m pʋʋsda bark wʋsgo la m pʋʋsd m pagã barka yɩ woto bãmb na n tall mam na n kẽng tɩ dɛ formation zãmsgã yẽ ka yɩ nana ye la mam da tara lɛɛra a yembre daar fãa tɩ zãms gʋlsga la tõnd wa gʋlsgã tara modɛl a yiibu a tara sẽn boond tɩ intégral dat tɩ gʋlsga gʋls biisã fãa zãnga la le tara gʋls sẽn boond tɩ abrégé la mam sã n intégral la mam forma kisa wãn pʋgẽ la wa n ta abrégé wã tɩ mam na n sɩng yẽnda la ra kõta maam morame ka yɩɩda a nu a yoobe par bɩ piiga daar fãa mam wa yeela yãmb ka tõe n maan tɩ yɩ woto t'a a zabe a n zaba rɩka livre sebrã n lob maam tɩ saa woto mam kẽng n tɩ n zãmsem toore a yõkd mam da na n basame n ka rɩk mam sɩd dɩkame n me kẽng n tɩg n paam m kafe n yũ sõma yʋng mam sãn kẽ mam sõsra ne sebra hal tɩ beoog tɩ vẽke la sẽn na n wa tar sẽn piila naasa mam saa livra mam sa livra a yeela mam tɩ mam tam yeelame ye professeur ye mam saa livra fo tɩ n bõne t'a zĩnne a na n sʋkd maam livra gom bõnd mot par mot gom-biisi t'a yaa tɩ mam leokre mam wa tɩ saa livra la yel mam na n gãe mam parce que sã na n zãms abrégé a tõe n wẽ yʋm a yi tɩ fo wa zãms abrégé la sẽn piila naase ne mam bãng tɩ mam da paam boolg ninga tɩ maan Wẽnnaam tʋʋmdã mam sũurã kosg poora mam tɩ mam da yetɩ saam wã wakat kũm mam bãnga masã tɩ Wẽnnaam sɩd sogelna bũmb la mam sẽn sɩd paam n sa yẽnda masã wã la mam paam tɩ ba-biigã me na n kõ maam brochure buudu tɩ mam yã adresse n be be n gʋls n wilg tɩ zoe sã tara Bible braille tɩ be Suisse la mam sã n tõe, bon, la mam tõe n demande lame mam sɩd demandame wakat kũm tɩ m da be a Lannoy yira m da kẽeda pasteur Jacquerie wẽnd-doogẽ wã. Donc yaa bãmb me sɩd teed mam ne tẽebã teblg sõma sɩd zã maam a tɩ mam da tõe n da maana leçon mam da maana leçon de dimanche des enfants m da tɛnda petit choral m da maana tʋʋm wʋsgo la yaa bãmb n tar mam saglgo la bilsg sẽn tʋg n maan to-to fãa. Bon, donc mam sẽn paam tɩ n bãng zoensã gʋlsg n sa masã wã, mam kell n demande la Biblã. Bibla sẽn wa wã, mam sẽn karema, m dɩka ki wa tãag pʋgẽ, mam saa Bibla zãnga n lebg n le rebis ne yala. Bala sã n vɩɩm ka tar tʋʋma, sã n ka Wẽnnaam sɩbra karengo la pʋʋsgo yɩ wotone, hal tɩ ta wakat ninga mam sẽn wa n be no-loe la pʋʋsg pʋga, tɩ b yaa na koɛɛg na n gom maam yeele kẽngẽ Ligue pour la lecture de la Bible taoor soabã nengẽ wakat kãnga, tɩ n tɩgẽ n yãnna tɩ tõe n ning sul sẽn tõe n sõng ne koms rãmbã koe-mooneg yelle. La mam da tẽedame tɩ yaa goam sẽn ka bon m pɛlg raka kẽnkẽk wa. La mam sɩd modgame n sɩd na n kẽngẽ, sɩd baoome sɩd yãnd ne directeur. Bon, mam sẽn ta n yãnd directeur, ma paam directeur raara la yel maam, mam taame n kẽera bureau wã tɩ ned me sẽn da yaa prisonnier sẽn da wa n kose sõngre me yita. La yẽ yita, secrétaire na n lebg n kẽsd ninga la zoãnga. Bon, karen-saam sʋk yaa mal bõe n kõ yãmbã, yãmb tara mitr nu bala. Mam sẽn yesame ka tõe tɩ Wẽnnaam n tʋm maam. Mam yeel bala ned wat na n yãnda yãmba tɩ y sã n tõe n sõngem tɩ ning sulli sẽn na n moon koms rãmb nins sẽn pa nebã koe-nooga. La karen-saam zĩna sɩɩ wa yel maam, mam mime tɩ yaa zu-soabã n tʋm yãmba. Bala mam wa n sam école biblique 83, mam kẽnga Suisse, la yaa be la mam tɩ bãng mission a yembre n boond tɩ Mission évangélique Braille, tɩ mam sã n lebg wa Afrika, tɩ yaa mam ba yita tẽng ninga bɩ b tõog n ning antenne sẽn na sõng ne koms rãmbã koe-noogã taoosgo la Wẽnnaam sɩbr pʋɩɩbo. La m da yeelame mam m ka tar ned baa a yembre sẽn tõe n maan tʋʋm-kãngã ye. La wakat kãngã bãmb yaa 83 bãmb kẽng be, la mam wa kẽng bãmb nengã yaa 93, yʋʋm piig poore. Donc bãmb me sɩd bãngame sã tɩ bãmb da reeg koɛɛ ninga wala ka koe bõnna yaa vẽenega. Yaa rẽ tɩ bãmb me yiki n sogl sulla fo mis koma taas sẽn be zĩni fãa bɩ talb n wa tɩ d ges na n maana wãna. Yaa sɩd tɩ mam me sẽn na n yãmb koma taasa, mam sẽn mi tõnd gũms taaba, tõnd na n créer sulla, tõnd le pʋʋs Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yeele tɩ sulla yʋʋra yaa Association pour le salut des personnes handicapées de la ville de Burkina. Yɩ woto na n kell n dɩk yʋ-kãngã kell sulla yʋʋra yaa sulli sẽn na n koms rãmbã zoensã fãagr yĩnga, Burkina zoensã fãagr yĩnga. Voilà, donc yɩ woto masã tɩ tõnd yaa na n sigl tullame. Donc tʋʋmdã yaa woto, a zãmsga ka yɩ nana la a sora yaa wʋg wʋsgo, la mam Wẽnnaam sõngem tɩ m tõoge ne bãmb sɩɩg-sõng pãnga, parce que sã n sɩd ges tʋʋmdã da sẽn pila naase ne bũmb da tog n maal yʋʋmã yiibu yaa yɛɛsg buudu. Professeur n da goma yaa a me ra tara bʋʋm. Yaa sɩda. Bala yãmb sã n dɩk yʋʋmã yiib zãmsg n na n zãms kigo wãn vraiment. Yaa sɩda. Sɩd pa reem zãnge rẽ wã yaa Wẽnnaam sõng yã kell n sõnge wakat fãa. Yãmb sẽn paam zãmsga, d mim tɩ yãmb moonda koɛɛga ne koms rãmbã sʋka sẽn yɩɩda zoensã, yãmb maanda wãna ne koe-moonega wall bɩ yaa zĩis yãmb sẽn kẽnd n maane? Bon, sã sɩda mam zĩnd ned tẽeb baaba pasteur Jacquerie kɩɩmnã, bãmb deng n zãms maam tɩ mam da m ka tɩ n da maana leçon biblique, leçon de dimanche, la bãmb me kõt maam wẽnd arzũmda arzũm yʋngo. Wẽnd-doogẽ. Wã tɩ mam me maan ne sẽn kɩdb zĩig ninga tɩ bãmb me bãmb dems remse. La bɩ b centre nong taabã fãa fãa ra kell n kẽeda. Fãa la ka puisque ka fãa yaa tẽedba, tõnd promotion wakata tɩ tõnd da yaa d yoobe yaa tẽedba, tõnd tõngda taaba n kẽnd beene yʋng yʋng korengo la dimanche tõnd sõsda beene. Donc bãmb mam deng n sɩnga beene yʋng yʋng korengã koe-moonegã moonego aya tõnd da le yitame n kẽnd koe-moonego wala põsem tẽngã la tẽms sẽn pẽ be fãa. Bon, dẽ fãa karen-saam sẽn orienté tõndo bãmb ka ne wã. Bon, kẽndame aya me tɩgẽ sẽn bilf fo tɩ fo maan boto sã n ka zems bala, karen-saam sã n wa ta bala b remsdame la b le kõ fo m saglse. Donc tõnd yɩ woto, mam na n tõomasã n tʋm ne hal tɩ mam wa na n lebg wa zone une tɩ bãmb na n maal tɩ de recommandation tɩ na n yãnd partage n taoore tɩ b le ket n kõt maam losorem kãngã tɩ m ket n maande la rũnã wã n maana fatiad n be deuxième année de licence. Bon, la sẽn paas sã ne kom-wõnega zoensã nengẽ pipi, tõnd na n deng n sɩng association tʋʋma, tõnd yitame n gilgdĩ ned n dɩkd maam tɩ tõnd gilgdĩ. Mam sã yãmb koms taaga tɩ mam yalsa n sõs ne a Zeezi koe-nooga aya nina sak n dɩka meng n kõ ne yeele a mam sã n base na n dɩk meng n kõ a Zeezi la m ka tar sẽn na maane. Bon, bala yãmb mimi tɩ wala fo sã n lebg woto, b na n yeela fom tɩ fo tɩk yʋʋre n paam me garbdẽ tɩ nebã tõe n kõt foom sũ-pĩim dãmb la pengls la goya la. Bon, fãa yõga wotone tɩ la daar bɩ noaab pɛg mi wã zĩnda ninga tɩ fo yetɩ fo pabgame wa. La fo sãn bɩ a Kirist pʋgẽ wã, yẽ soabã n ka tõe n maana kẽer ka rat ye. Mam yeelame yaa ad sã n wa a Kirist pʋgẽ, Wẽnnaam tara soɛ. Yãmb be zĩnd wã sã n yaa wa yemdo, yãmb na mikame tɩ yãmb yemdã saame. Donc tõnd moona wotone tɩ d paam neba tɩ b wa kos sugre. La rũndã rũndã m tẽedame tɩ tõnd sẽn paam tɩ 2009 tɩ Bible lebg ne Nouveau Testament bila Alliance biblique sẽn yisa sẽn lebg tõnd n lebga ne moorã, tõnd n lebga ne braille moore. Bala puisque braille moorã mam créé ne n sɩng ne 2000, voilà. Donc mam mim tɩ kom rãmb wʋsg n ka kẽ école ye, tɩ kẽer kẽ école n ka zãag tɩ nin melem. Bon, bãmb da makre tõe n maan baa fɩ dɩ tɩ mam wa ges tɩ yaa sõma tɩ d paam braille wã ne moore yɩ woto. Tõnd na mam na n créé braille moorã tɩ État wã me na n ninga nugu tõnd na n maan atelier tɩ État wã sake, gouvernement sake tɩ tõnd yɩ braille moor ninga wã zemsame tɩ tõnd yaa n tara la rũndã rũndã centre dãmb sẽn ta pisoobe wala yir woto be Burkina Faso pʋgẽ kaane tɩ yaa ne braille moore. Bon, le zĩnda be yaa sẽn le tõogẽ n maane n sõng bu-sãensã me wala zabr bu-sãensã. Bon, tõnd mam sõngame tɩ bãmb maal syllabaire kãsẽ tebele, bãmb tara syllabaire zolme beeme en braille. Donc la tõnd kotame tɩ Wẽnnaam sã n tẽeg b nug n sõngdo bɩ d wa tõogẽ n wa ne bãmb me ba yaa Nouveau Testament wã. Bon, tɩ ka re morã masã tõnd data tõnd gãe masã n bõos Wẽnnaam tɩ sõng tɩ d paam tɩ kãab kʋdga tõog n lebge. Yaa sõma wʋsgo, d pʋʋsa mise Naare Lucien bark wʋsg ne kaset ning yãmb sẽn dɩk n kõ Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba bɩ Wẽnnaam kell n lʋɩ taoore. Yaa wala yãmb sẽn la yeela komsmã ka vɩɩmã tɛk ye, tõe neb me n dag n be tɩ dag n pa koms rãmb ye la sã n bao baooba kẽng taoor bil sẽn ka paama b boogda b raoodo, alors que ninsaal fãa togdame n dɩka yella ning Wẽnnaam nugẽ n kẽng taoore tɩ yaa Wẽnnaam n mis n wate. D pʋʋsi la bark d tao-tao bala d sẽn na n kẽng taoore. Yãmb centrã pʋga yaa wala bõe tʋʋma la tõe n yãnd yãmb centrã pʋga? Sã tõnd centrã pʋga, tõnd maanda karem moore na yel tɩ b tõog n paam wa karem Wẽnnaam sebre. Tõnd maanda wʋgbo wala sɛɛ rãmbã, lipiko rãmbã, kordo wʋgdame. Bon, bũmb wʋsgo b maandame, b le zãmsda wala koobã wɛɛngẽ wala jardin rãmbã, zẽedã moonego b zãmsdame, gʋʋlg b zãmsdame. D'accord, d yãtame tɩ yãmb goma kom-bõoneg yell sẽn be école wã la be centrã pʋga tɩ yãmb zãadba. Rẽ yĩnga b ragdba b get b la wẽn wã bale bũmb wotone a yella ka nana ye la sẽn kẽed ne b ragdba, b reegd b la wãn wãna wall bɩ b zãad b la wãn wãna, d ka mi sẽn yaa to-to ye. Bale yel-kãngã sã n paam fo a sɩd yaa yel-toog menga, yãmb tara wala bõe kaset sẽn kẽed ne kom-bõonegã ragdba? Yaa sɩda, sã ne kom-bõonegã ragdba, wakat ninga sɩd yaa pakr n kõ-ba. Ne sãn doga biig tɩ yaa wotone, a ka mi sẽn na n ninga zĩnd ye. Kẽer pagb la rotẽ n pa rat tɩ b yi mengã tɩ b bãng tɩ koam sẽn be zakẽ wã ye tɩ wala yeta a zɛgd doga bũmb-bãnde wala rʋga koamsa yaa bũmb sẽn namsd rogdba. Tɩ kẽer mengã ya mam tõnd tʋmdã pʋga n be tʋmdã pʋga t'a yʋʋm 20, tõnd yã roagd meng sẽn da mak n na n sãam b kambã vɩɩm b sẽn yaa zu-koms rãmbã yĩnga. Bõn tɩ ne d sẽn yit la d sõsra la d bilsdẽ wã tɩ b na n bas b yam tɩ kom-koẽs me paam vɩɩm tɩ rũnã rũnã. Ra ka rat n naab b kambã sʋka. Tõnd la yãna roagd b kẽer meng sẽn n mak n na n dig pagba tɩ pagã ka tõe n wa ta n dogd jeune bi n kõt bãmb ye. Bala nina zakẽ, yãmb mi tɩ yaa bũmb n be yĩngã zɩɩm pʋg wakat ninga n tõe tɩ pagã sãn tara bilf tɩ rao me tar bilfu, sã n wa tɩ naag taaba, b tõe n doga kambã yii kambã tãabo tɩ ned mengã ned tõnd mi ned n tar kambã nu tɩ fãa koma rãmba yaa ka ne. Donc tɩ kẽer mak n na n dig pagba n yɩ tɩ b ka tõe wã be ka n dogd kom-kẽensã bʋd n kõt bãmb ye, b ka mi tɩ be bãmb mengã nengẽ ye. Yɩla tõnd mi n kong n mi n kos sõngre n sõng pʋg-kãens rãmbã la nin-kãens rãmbã tɩ kẽer koos sãala tɩ kẽer maan wɛgd daar n koosdẽ n paam na n zãk kambã tɩ b neng yẽege. La m pʋʋsda Wẽnnaam barka wʋsg sẽn paam tõnd sẽn tar n ta wã, kẽer lebga animateur dãmbã ba neb sẽn yaa koms rãmbã, lebga karen-saam dãmbã karen-moor wɛɛngẽ wala formation rãmb wɛɛngẽ hal tɩ yaa sõma tɩ kẽer kẽng collège rãmb n tar BEPC rãmba tɩ yaa sõma yãmb pa ne. Donc rogd ba sã n wa be zu-loekongã pʋgẽ, b ka tagl tɩ kom bi ning sẽn pa ne a la yaa koamsa a me tara noore ne zãmsgo laafɩ yelle vɩɩmã mengẽ sũ-noog yelle, b ka gomda goam ye. Or que bãmb sã n yaa Wẽnnaam sã n wa bas tɩ woto be yãmb sʋka, yaa tɩ bãmb mengã tɩ na n bãnga yãmb mengã tẽebã meng la kɩsrã ne bãmb yaa to-to. La yãmb sãn bãmb sã n zã kom-kãense wa kambã taaba ne saka yãk ligd wʋsg n kẽng n tɩ yao école bɛd n ninga biis n kegmã yaa n bas koamsã t'a yẽrda tɩ a na n kell n yẽr wotone tɩ yẽ wa loog n basa t'a ket n yẽrda la sã n tebda t'a sã n yiki bõe wilg tɩ yẽ ka tõe wa zã foo. Bɔn m sã n gomdã n pʋʋda mam yetɩ m pʋʋda Wẽnnaam bark tɩ Kirist pʋgẽ yaa bõn-kãseng n kõ maam. M tẽtame tɩ tõnd mam ba wa zak pʋga bɔn d taa yoobe la yaa mam zakẽ wã la mam nin-kẽemã wa n zĩnd tɩ tãagã kũum a zĩnd mam yʋʋm 11. La mam pʋʋsa Wẽnnaam barka n pa a tɩ taaga a kũumã tɩ a ka maan sũ-sãamsɩ, a ka maan sũ-sãamsɩ la tõnd tar yoobe. La yaa maam wa n zã yʋʋm 11 m neng la m kaam dãmbã ka yet mam dat na n ning b la wala bõndo m ka nams ned baa yembre t'a wa ne woto tɩ m ges nin-kẽemã ye. Donc bõe wilg la m yaa koamsã bõe tɩ bãmb sẽn dog tɩ yaa woto wã kam-koẽs ka na n wa zã bãmb yĩndaare. Wẽnnaam tõeme tɩ kuga meng woto wã leb kam n waoog bãmb wɛ. Wẽnnaam tõeme n tek bõoga n tek zĩ-peel daaga woto tɩ lebg bõog wɛ. Wẽnnaam tõeme tɩ koom yii kugr pʋg woto n yulg bãmb neb wɛ. Wẽnnaam boonda sẽn ka be tɩ zĩndi dẽ wã kɩme tɩ mam yet bala yaa neb sẽn tog n paam daoodo la ges kom-kõense wala bark me Wẽnnaam sẽn kõ bãmba tɩ bãmb me tõg n talle tɩ yẽeg n yɩ sõma n yɩ Wẽnnaam waoogda n yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋmdba. La wakat ninga sã n dogdba ka nana ye, ka nana ye. Bala mo mi yetɩ bõn fõm rogda bãng rogda bia na wa a poor na vʋʋs wa la fo sã n dogd zĩig yẽrd n ka yikdẽ la ka mi sẽn tus nin-dabdẽ ka sakd wɛ fo baa n nee ne ning sẽn tõe n yika n tɩ wʋra moorẽ wã pil fo rooga wala kẽng n tɩ maan woto wa sõng fooma la fo sã n yaal n sõnga tɩ sẽn yẽrda tẽngã me sã n yiki ka gũusi yãnd ka wat n yã ye. Wẽnnaam maana ned fãa tara zĩig vɩɩmã. Ned fãa tara zĩiga tɩ mam le keoog dogdba yãmb sã Wẽnnaam wala kambã woto sã bɩ yãmb sʋka da welg na n kambã taaba ye. A sã n tog n pɛga laase a pɛga a naara taab n pɛgɛ a sã n tog n maan bũmb ning fãa bɩ kɩtame n lagm n nugu n maane tɩ na n mikame tɩ a yẽera la wotone la Wẽnnaam me maan tõnd woto n bat tɩ yel-kõngã tar be ne tõnda b le zĩnda be n développer tõnd yam dãmbã taabã fãa n paase wala tʋba wʋmbo yõyã. Yama meng woto wã. N wa. Développe yãmb na n ges bũmb la b tõe n maane tɩ ned sãn da ba sãmb n ges yaa yã tara nin bɩ yã ka yagd zĩri t'a tara nini. En tout cas. Mikame t'a ka tar nini. Ya sɩda. Yaa Wẽnnaam maan woto. Ok, tao-tao bala mim yãmb sẽn kɩs kaset nina wã, sɩd yaa bũmb sẽn tar pãng wʋsgo missionnaire sãn pa na namsa rĩnga yãmb rũndã wã yãmb sẽn tõe n zã neb wall bɩ yãmb sẽn zãad neb rũndã tõe n tar neb wãna bala wakata yɩ sũ-sãams ne yãmb tɩ yãmb sɩd ra na n yãk yãmb sẽn sɩd ka sõma ye la Wẽnnaam sõnga yãmb tɩ ta woto tɩ yaa sõma yãmb sẽn zãad neb rũndã yãmb tõe n kõ tõe n tar neb wãna. Bon, sãn mam zaka pʋgẽ bɩ? Bala mam mim. Bɩ yaa service. Centre wã meng la sẽn pa reem la. Ah, centre wã yẽ mam mime tɩ yaa karen-saam dãmb be be yaa nin-dãmba tɩ gouvernement affecte ba tɩ kẽer me yaa privé ba tõnd me sẽn me paam tɩ me sõngdba me kõt b kɩs ligdi. Bon, tɩ bũmb yaa wʋsgo. Bon, tõnd tara école dãmb kẽer, bon, centre dãmb kẽer be bobo, tara centre Dasuri, tara centre bõndo la nin-kõe fãa zur beo sẽn vẽg fãa Wẽnnaam ka basda tɩ pa pabg sẽn dat tõe n sõng b meng ye. Bon, la hal yaa zakã pʋgẽ me rũndã rũndã, bon, yaa sɩda Wẽnnaam malla ned kom-pugla yiib marame n bas kom-pugla yiib d bãmb be ne tõnd tɩ b karemd a yaoog meng n sõngd maam école wã. Bon, n get école la yelle, bon, roagdbã, bon, ne manesem tɩ roagdbã wã. Ya woto ayo ya sõma wʋsgo yãmb da yɩs bil woto wã yo sekame yaa sẽn na yɩlg tɩ b rãmb nins sẽn tar wala koms rãmba sẽn yaa b kamba bɩ b sɩd ges b yɛll b lebsa poorẽ ye tɩ Wẽnnaam mi fãa tiiri la b tõe n dɩk b lame tɩ b sɩd yɩ tʋʋm tɩ sẽn na n tall bark n naf b rogdba la b naf tẽngã d na n paa beene rẽ yĩnga woto wã yãmb pa paam wala waoor kũud bala nem tɩ yãmb tʋma wʋsgo tʋʋmda yaa wʋsg n ket taoore rẽ yĩnga yãmb zoe n paama wa waoor kũud woto bɩ? Sã n waoor kũud mam zoe n pabgame b découré la maam décembre 2008 m tõog n yiis braille wã ne moora sã sɩda tẽngã rãmb ka basme ka yĩm tʋʋmdã ye m sɩd pabga décoration wã 2008 décembre tʋmdã yĩnga. D'accord, nem tɩ yãmb tara bible berre alors la yaa wala yãmb rag n yeelame tɩ yãmb paama kũud me sẽn kẽed ne yẽna wɛɛngẽ wã yɩ tõe n goma ne tõnd yẽ wãn wãna d wakata me la. Yaa sɩda m da nong n zãe la ne ã n wa la yaa Suisse rãmbã bible sẽn braille sẽn maal beene yʋʋm koabg la 15 sẽn looge tɩ bãmb me bĩnga bãmb wa wʋm tɩ tõnd me tõogame n yiib Nouveau Testament en braille moora tɩ bãmb yiki mam sẽn be tʋʋmdã bõndo mission évangélique braille sẽn be Burkina Faso tɩ yaa Alliance biblique no rũndã maan coordination wã tara yʋʋm 40 la a pipi wa yaa maam n sɩnga. Donc tɩ b sɩd wa kõ maam Wẽnnaam sebr sẽn yaa bed kẽenga bõmb da tog n zãag la m pa zãag wa ye la yĩndaar m tõe n zãam n wa tɩ n yãnde la yaa yãmb ne bibla sẽn dig woto wã braille wã yaa encombrant wʋsgo yãmb sãn gesa yaa encombrant, on peut faire comme ça. Oui. Ok, voilà, a yaa encombrant wʋsgo rɩkɩme tɩ tõe n karema ne nusi ne nus yɩl n tɩ karem ne nus bi wã. Donc a yaa encombrant kɩɩme tɩ a ka tõe n paama wa nina rãmb sẽn tõe n yãk bibla ye bala n sui poasẽ wala b sub korg n bala n kẽnd n tɩ moon b koɛɛ la maan ayo yaa weoglg wʋsgo tɩ Wẽnd woto yã yaa tʋʋma sebra sẽn welga yiibu. Donc tɩ sẽn pasga yiibu chapitre pila a zak a naas naase, bon, tɩ b pasa wotone Matthieu bee toore, Mark bee toore, Jean bee toore, Luc bee toore, tʋʋma bee toore, Romain rãmb n kẽnd tall n kẽng fãa yaa toor-toore. Voilà, donc kɩɩme tɩ yaa encombrant yaa wʋsg ka tõe n tʋk fãa wa wẽnd doogẽ wa dẽ rɩkɩɩm tõnd mi kẽnd ne tablette dãmb wẽnd dotẽ wã b sã n wa kõ passage bala tõnd me dɩkda ne d. D bõndo tablɛta bala yaa tɩ ta yir masã n zĩnd foe tɩ n le karem paase. Wẽnd yã wã yaa bon, yã yaa tʋʋmã sebra wala tʋʋmã chapitre voilà, tʋʋmã chapitre a yembre yaa d na n karema wa verset a wɛ wa ba tɛka. Yãmb yã a yeelame a Zezi sẽn n goma a woto n sɛ b zẽkame tɩ neba getba la sawadg lila a Zeezi tɩ neba ka le neb ye. Yã chapitre yaa verset a we wa tɛka mam ka ne. Donc yaa ne nunga bal tõnd me sɩɩs bala me karem n kẽngame. Pa tɩ tũudẽ baa sẽn tar bibla sã n dɩk verset yãmb sã kõ bala tũud n ba tɩ. Yaa woto bala. Ok, monsieur Naare Lucien, tõnd wakata sɛɛm sẽn sao yaool yaa noor. Yel ka ye. D ka mi yãmb sã n tar wala y koe baasdga koeesã yẽ ka tõe n sa ye la koɛɛg sẽn tar tɩ tõe n baasd sõsga yaa bõe? Bon, koɛɛ tõnd sẽn tara mam sẽn tar tɩ na n bõose pipi n pʋʋsda yãmb bark wʋsgo yãmb sẽn ges tɩ tõnd me tõe wã poe togsgo d kaseto ne ba-biis nins fãa sẽn get b tõndo la sẽn kelgd b tõnd wakat kãngã wã n pʋʋsda yãmb studio wã tao dãmb fãa tɩ m ka tõe n bãng n sõd ye. La mam sẽn le bõosda yaa tɩ rãmb nins fãa sẽn be wẽnd-dotã pʋsẽ tɩ koam sã n wa n be yãmb wẽn-doogã pʋga n ka n yet yẽ n dat kaorengã wala yãmb menga pẽnega n sõs ne a n bãnga zu-loeese n sõnga t'a bãng tõnd zĩiga b sã n wa tõnd na n sõng-b lame tɩ b tõog n bãngẽ kaorengo la bãng nus tʋʋma gʋʋlgo na yɩl n tõog n sõng b vɩɩmã. D mime tɩ kom sã n be neda yaa tɩ la tɩ f me gilem gilme la fo sãn tõe n gilem tɩ fo sãn tõe n maan bũmb tɩ neb wa paase a sõngdame n yɩɩda. La mam le bõsd tõnd tẽ baaba rãmbã kom rãmb sã n wa be wala wẽnd-dotã pʋse bee b ra bas b tɩ b yaa koamsa tɩ bõ zĩnd ka tɩ d maan bũmba fãa n kõ foo ye kẽetame yik n lagme ba rãmbã tẽgbo a tõe n me ninga a nug n tẽgdẽ a me tõe wa na tõe n koem wɛdga n me lagme meebã Kirist roogã meeb zugu. Donc tõnd sã bãmb sã n ka mot tɩ pẽlgba n sõngba n kẽes b sʋka tɩ nasaar dãmb boond tɩ intégration sociale n tõog tɩ me kẽ nin-buiidã sʋka me ges wa bãmb yaa wa neb a taaba Wẽnnaam na n tar b lame n tʋme n tẽrame tõnd sẽn sɩng tʋʋmdã woto wã kom rãmb me tũnuga beene n maan tʋʋm wẽnd-dotã pʋs tɔ-toɛa kẽ lebga pasteur dãmba kẽere tara pʋʋsg kũuni kẽere ba fo sã na maan ba pʋʋsga fo sã n pʋʋs n ka mi Wẽnnaam sebra fo na n pʋʋsdã n bala la fo ka mi fo n tikd ye gomdã sẽn tõe n was noor n bale la sã n tik ne Wẽnnaam sebra yeelame tɩ sɩd yaa wotone a paasda pãnga la kɩtame tɩ Wẽnnaam tõe n tũnu bɩ n maan bõn-kãsemse b zutu. Dẽ mam na n kosame tɩ tẽ baaba rãmba b da basd poorẽ ye n ningd sʋka n me legl n na n piisa fãa tɩ kẽes arzãna yã wã bala tõnd data. Donc sã n le yaa kom rãmbã rogdba b kell n paam daoodo n kẽng ne b kambã zãab wa kambã taaba sa kom rãmbã pagba wala b kõmba b ra kels nebã goam ye b ra kels paoora la yaoolga ye b ges zu-soaba la b kell n maan pʋ-peelem la sɩda ne b zaka soaba wala b rogda tɩ bũmb fãa tõe n kẽnd wa sẽn zemse tɩ yã wã yaa Wẽnnaam yʋʋr waoogdbã la woto. D'accord, wala bɩ naare yãmb wilgame tɩ neb sã n tar wala kam sẽn vɩ wa komsdã pʋga b tõeme n contacte yãmb rẽ y tõe n kõ wala numéro de contact bale wʋsg ka mi yãmb sã n tara zĩiga y sã n tõe n bilg bilfu la y kõ wala numéro de contact tɩ tõe n paam yãmba. Ka re tõnd sɛɛsã menga tõnd zĩigã menga tõnd be kar paala wã yaa kar paala wã la tõnd be sã n ta sʋk be n sok kom rãmb nins sẽn pa nebã zĩiga b na n togsa wala missionnaire zĩiga b na n togsame. Tõnd contacta tõnd be 64. 71. Yãmb sã n bool nimero kãngã bala, yãmb paamda tõndo. D na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo, tẽegda Canal Vɩɩm Koɛɛg Gɛtba la LVD kelgdba, tɩ rũndã d paama zu-noogo tɩ yaa Mise Naare Lucin n wa n sõs nedo kaset vẽnegrã pʋga. D kotame tɩ Wẽnnaam paas y pãnga la tõore. Rẽ, Mise Naare, d pʋʋsa yãmb barka, yãmb sẽn sak n wa n pʋɩ kaset kõnga ne Canal Vɩɩm Koɛɛg Gɛtba. D mim t'a a sɩd na n sõngame na n nafa neb wʋsgo, tɩ d me paam raood n kẽng taoore, tɩ Wẽnnaamã yʋʋr paam waoore. Rẽ, Wẽnna paas y pãnga, Wẽnna bũyã ges y zaka yella, tʋʋm yelle, tɩ Wẽnnaam yʋʋr paam waoore. Rẽ, d pʋʋsa yãmb fãa sã Canal Vɩɩm Koɛɛg Gɛtba la LVD kelgdba, wakat ning yãmb sẽn dɩkã zĩnd ned sõs kõngã pʋga. Wẽnna maan ne neere, Wẽnna leb n kõd wakat a to, a Zeezi maasem yĩnga. Amen. Amina.